Ka jing rakhe ya kasngi lailoj bat kasngi jong ka jinglong trai ya lagari lane kablatip kum ka Republic Day kabalong ha kasin rakhe ka nyupsan jong gari ha Riboy district kalalong ka ipu iping de ka jingwan poi jong gi pai ba nong song shnong hamadan paham sim rengkat gi khna skol nang ta ha ka jingidon jong gi nong trekam sarkar jong gi tanat trekam bapher jong sarkar ki badan ha Riboy district kentup miau deputy commissioner ka district Riboy u superintendent of police ka district Riboy ki magistrate nang ta ki officer na ki tanat trekam bapher jong sarkar ka jingra khe ya kene ka Republic Day hanong po Riboy district kala nang phu nang phing chuchu ha ka jingwan poi bat ka jingdon lang jong sumbut menteri rangba ka jela uba preston tensong ha ka jing senran lang jong u MLA ka than uba miral bons im nanta u MDC ka than uba balajit rani lembat kiwe Receiving a chief guest this morning is the Deputy Commissioner of Riboy District, Shri Arpit Padaya, IAS, and the Superintendent of Police, Shri Jakpal Benoa, IPS. Ladies and gentlemen, kindly remain standing for the unfurling of the national flag, to be followed by the singing of the national anthem to be led by the students from St. Paul Higher Secondary School. হ'ব দিলে একো টেনশ্যন নাই আমাৰ আছে নহয় লগৰ एक परेड कमांडर एक परेड टॉयसी 16 कंटीजेंट आपके लिए निरीक्षण के लिए हाजिर है शुमार Ladies and gentlemen, kindly be seated. Ladies and gentlemen, the VIP will now inspect the parade contingents. Ladies and gentlemen, escorting our chief guest this morning, we have son of Shri Shining Jala, residents of Maki, Shillong, East Khasi Hills district, has been enlisted in Meghalaya Police on the 7th of June. Contingent approaching the sleeping dais to take the lead now is the Riboy District Executive Force under the command of Amranj Sub-Inspector Shri A. Mufti. Next contingent approaching the sleeping dais to take the salute now is the 6th MLC Battalion Branch under the command of Ambranch Sub-Inspector Shri M. Makri. Following the of the 6th MLC Brigade Umran and approaching the saluting dais to take the salute now is the Riboy Scouts under the command of Mr. Jason B. Knockley. Roy Shilla. Following the heels of the Riboy guide, we have the Alpha English Higher Secondary School Boys Contingent under the command of Mr. Benji Alvin Harmuja. Hagani ngesngi kum ke jingpurom ya ke jingla jong ki nong tre sarkar bat kitna trekam bapher ban tre bha lala ban ai de ke jingai song bha na ka liang jong ki bor pin district Riboy kum ka jing nang ai man sim bakindang la ban tre bha shishu ya ka kam jong ki nalor kitei la yoru ya ki jingshat bat ki jingrawai ki bakit jingmot ki bayedei bat gani kesngi rakhe lai lo jong kari Shrimati
24 goes to Marnar PhD. We request the representative from Marnar PhD to approach to the dais. Ano kala? Hai sini we are live. Hai sini we are live. So play. Habakran u sumbut menteri ramba ke jela uba Preston Tensong ulapha ye ke khabar jing khublei si lai do chbaro ki pajba jong jela bat haba beteng ye ketik jing a jingkran ula nyau kat to ka ne teli ki kam ki bahakman ki pak sarkar kalala ban pen urlong bat ki babon ru kitang dan hapdeng ke jing pen bai ban pen urlong ka balong na ka banta ka pit ke biang jong ki pajba ke jela baro ka wei hagri ke sngi jong ke jingkan mau ya ke jing rakhe si lai do u sumbut menteri ramba ula pen kan mau shik pajba bat ai ke jingiro Bakadon kam ban ai ke jingiro bat ke jing burom sya ginong yale lai lut kari bat kinong yalam jong kari ki balala ban penlong ye kari ke balai lut bat ke balayo ye ke bor ban sancharhi yala ke jong kari bat ke jo por lopun kan mau de ye ki khalawat jong kari khasi bat kum juru narilum karo bat habab teng ye ke jing pen kan mau ye kini khalawat kari khasi ulai thu basyan on sapli pajba yo moddur basir niang jong tirot sangsim usim khasi ubaile persya ye ki phareng menba gidang sensyare geri India kentup ye kini gejela Meghalaya ha ka banalor ka jingdon jong umaddur hapo gejela Meghalaya ka sarkar kan selej ban peniang yo moddur basir niang jong tirot singsim hanong ba Dhaka ha keri Bangladesh ka ban salong ha ka khan ril trek rumpang 8000 arab sau ha ka bagi nong yalam jong gejela kin lej Dhaka na ka banta ban pli pajba yau te moddur basir niang jong klawat keri kasi utirot singsim ngai khublei sngi republic ka ban nyo pesan ya pi paro akan resmi ke crowd tu kita scam ya kejuban ban good ya kinong rim ke belah suit la shore hakariti sensyar jongkari jongi akan resmi ki penpau ke jes ngongu ngoburom ya kinong yalam kumu Mahatma Gandhi Jawaharlal Nehru Dr. B.R. Ambedkar Sardar Vallabhbhai Patel bat Netaji Subhash Chandra Bose ngi airu kaburom ya ki klawat ke jela utirot sing ukiang nongba batukan sangma bat giwe kiriu krau kari jongi ikan mau da ka jingburom ye kiriu slur nak pitnat sipai ki paramilitary force bat ki pulit ki blapha ya la ka jingim ane da ya karti sensyar jongari be jongi akan ikasnem belala ka jela kamat ya ka syong sup syong singan ilaya cekmat ban penbet ya ki jing ya ka jep kaput apdeng kamelika Meghalaya bat Assam Hadin jong ke jingasoi ya kai muyi haulber arajar ar nak mendapat bet ya kin riu teli kijaka ya kajia ya agut ki menteri rangba kelai kendu biang hau jemang arajar arpulai dan sedang penbet ya kijia per jemut sah kin riu teli giwepat kijaka ki badang sa latau ya ki regional committees nak mentak kini kitan bat kila pelong ya kijilang bat ki bor sarkar nasam ka sarkar ka terang panora ke jing subjisngan ke jela bat sasisin kala banjur baka kloy banekren bat ka HNLC kat kum garti sensyar pajba jong kari India bat kat kum gajing betin lenti jong ke Union Ministry of Home Affairs katranat Home Police kala penklanya kitiar donkam bat ki Jakarta jong ke Pulit Agi District la kampen klein ru ya kitiar donkam jong Fire Emergency Service and sapendep ru akapur babiang ya ke jingtung ya kumbalai hajar teli kikam balai agat nat kulit Megla kala pelaj pajpa ru ya ke state anten kabarwai ya ro ya ke jela kinong shop snong bat ka kolsyo da ka banjur ya ke jington kam jo ke jingia teli ya kan tem latau hagi jaktin balai tu hagi jingia rekam katkum ka Megla state language act ar hajar san ha jingjia ban sa nam ha history yang moddur jong utirot singsim an sapli perda ha kan riu turi kurumpang ar hajar arpusau ha Dhaka Bangladesh akan jingpli perda ya ka Megla an samikat da ka kunun ban klik da deputy chief minister ba kentup ya ki menteri ki officer sarkar ki klik nong senchar snong ki riu sempang ki nong tem nong put ki khot jong ki sing ba pit ya ka ba kamiat upai ba bat ki nong pathai kuor ka Meghala kalayo ka kabu ban saki bat ban pediang ya ki jingwan juk jat ka benungkong jong ka presiden ka India ka Srimati Draupadi Murmu mentau benai ka presiden kala simpentah ki program hatura budget bat mau pelang akaba kalayo ban pli pada ya ka fifth Meghala Games
bat yo ban yakren bat kilong kumi na ki self help group ka presiden kelabu ru ki mau nongrim nak bentak project penroi baper kung ka Shillong Peak Ropeway Tura Integrated and City Complex bat ka village tourist accommodation kala play pai ba ru ia ka surok rongjen mangsang adukri bat ka surong mairang rani godown asra ka sarkar kala play ru ia ka raj baban hatura ia ka bala play daulat ke jela ucri pagu chauhan aga kanatrik kelal kot latei ke raj baban na ke jaka ka badon kumba ar pupra 0.1% ekar bat ke jinglut ka ba ar sau klur jengka kane ke yim ulat kane ke jing pun ulong ya ke jing anut ke belas lem jogi pai ba karilum garu da ka bat penyahap bat ki thong jong menteri rang ba du bat ban pen keladur thmai ya India sakayo ka kot ka basan trilion US dollar hapo kasnem arajar pusan ka sarkar Meghalaya kelebu ya ki thong barat ba ban kentiu ya kayo ka kot jong ke jela saka 10 billion US dollar hapo kasnem arajar hapo pra ka balong ru Asia na ka GDP jong ke jela ban kot saka ni ka thong ka sarkar ka pelen krek kilat penloi nak pendap borok kitnat batas tangwat ya kilat bei tingka ikam peroi kum kisrok jeng sam umbam boarding bat IT kilong ushabi ya keroi kapa jong kejela ka sarkar ka bu thong barsna siajar rus pa kilometer kisrok temai ban priar kumbar riu hajar kilometer kisrok paladon lepa bat ban perkela ya ki nyeu poin san kilometer ki jingking ding sya ki jingking mau hakini ki san nem banwan ya kisnong bob nosrok an sapnia sok pat kisrok ki bansyan haporok ki ayom hapo KCM Rural Connectivity Program abasdang ya kejal jiban mission aksnem ar hajar kat kenai kamegala kadon tang kumbasau hajar san spa san bodeli di kor sampum mentang lela man pendiang ko umam umdi ko bakui siapalat sau poin nyeu lak di longying hagelin kejela kabalong nyeu peralai persen KBH pat katong jong sarkar India kejunot kalong ban pendiang ya poro an riu poin san lak di longying nong kendong daki kor lasnaru ya kaplan ban yada ya kumasau hajar keli di telong ban penek pensah ya ki kawe na kitong bahmat ka sarkar kolong ban pendiang ya ka boarding bom don jintut siaparo kilong ying ha kejela Hagawedei bat kini ka kanol hydroelectric project la pendem au nailar arajar apulai mendalatei light usau teli ki substation ki bat mai bat sabuk ra teli ki substation badal don lepa la penbha hapo kamela po distribution sector improvement project la kejingsan joka Asian Development la pentri kamru ya ka revamp distribution sector scheme ban kampen ma bat penbek renti ya kurkom samboding bat penbiang ya kapla tingka jongka tenat samboding ha Meghalaya la sandur ya kaplan ban penyasok ya ke Shillong ban New Shillong City kum sibenta jong kaplan la sna lightly kisrok temai ibak penyasok ya ka lum siap ban New Shillong mau bat ka Sauli bat ka ding pasok bat ka Shillong Baipa kenang berjejak sol ke bala keladur temai ke nempendu penjot ya kamarian en sasdang bat penia sispa teli ki electric bus apo kasdem ar hajar apusan ban penduna ya kecingmi katrem kali haki jakasor kasorkar kelas dangru ban penbah ya ke jakat tenyut amarten da ka pendut kam ya ke advance bio mining technology kasorkar kadang wat ya gilat kilenti ban sedang ya kecing penher lingsuin apdeng ke Shillong bat ki sorba kum ka Delhi Mumbai Hyderabad bat Bangalore lapun krek syat ban pentre kamno ya kakat lingsuin baljek ban penyait lingsuin Shillong la jandep ru ban penkrek ya kaplan ban penbiang internet syaman kisnom hakajela da ka penbiang ya keyboard joka IT ikenat pakapsan joka Meghalaya kelolong kitong ki baka surkat katmu ban kentiu ka spa pakau joka jela kasnen arajar apply ka dei kasnen jo kicing seso akajik punya iyo ki marret ka Meghalaya kumat news pa metrik ton ki marret na kejela bentuk yo sing sinrai sotrun kasiu bat sensa lalak bansalan bat saklin ki yo hakari bat sabar ri kumju kapawan ra kecikiu hakayo kakot ki noret usonyam tra sotrun na Meghalaya ula pauna bha haki yo ha Europe bat Middle East
Shispa Andrew Brutally ki processing unit, Shispa San Brutally ki Kudambu Mar Bat Live Sautally ki Korpen Pejak Lala Banbu Akleng ki Jaga Bagendong Tam Joga Jela. Kum gajing itu ya gajing persyang jog sarkar Bat Ketiu ya kiman Penwi Inamegala Kajela Klayo ya ka second runners up trophy Haka one district one product award Haka Atma Nirbhar Bharat Utsav Kabalalong ha New Delhi Ki self-help group jong Kamegala Kiwadon haduk saulak mut ki kentei Iyai peteng banang kiu haka nikasnem Balala da kajing tungshu sa siajar sanspa Kanwe kali ki SNG temai Ki SNG kentei ki iyai peteng bat penslur Bat ai musim bat nok sunyang Syakilat kamai jakpo Bat lat ai kam hagitai nok kendam Katenat animal husbandry bat fisheries Ilapan penmi ya kilat kamai jakpo ya dibabun ke nong sok snong gejela Apo ka pikri mission ka sarkar kala kersan Laispa Andrew punyo tuliki kooperatif Bat pelat Andrew pulai kelur tengkala dat sam kum kiram klemsud Mendak don sispa tuliki dari cooperative society Haka jela ki badon hadu kumba siajan mut kitkot Sen ensaseng sa sispa tuliki dari cooperative society Rengkat bat siajan sanspa mut ki producers members Kasorkar ketemu ban ketiu jadi cik penmi doha da sipo hajar makripton da kamtakane sa arhajar hakta kijakar don an sa pentup apo ki pungri doha badan ajing ikai ya di siajar san jadi kasan hajar mut kinong ri doha lakmi lenti baka agriculture ban animal husbandry inla ban penmi laila ki kabu kamai jakpo hati sansnen banwan nalor kene ban kam koksan Kasukar ke churu ya katenat tourism kumkalat ban ketiu ya kayo kakot kami kela kan kelalong ke cekak jengok kai gaba paunam tam hari India bat kajimi na katenat tourism kanang kiu syapalat 10% jong ka GDP ka jela Kasukar kala ketiu ya kajing sengkam la jong ban tulong ya kisamla ka jela kinong ai kam kum kajing itu ya kene kajing persyam langsien kami kela kayo ya kusna Top Performer State ha ka National Startup Awards. Ka prime program menta ka kesan pelat san hajar san pak mut ki samla sengkam lajong. Bat ars pak shibotli ki jing peniat kam lajong negi startups. Labu san hotli ki startup incubation centers. Latip kum ka prime hubs. Man a jing kesan ki nong sengkam lajong. La ka ba pendiang ki tiar kitar ka jing kesan lembak jing a jing kai. Bat ka jing peniasok bat ki yo. Kendai teli na kini ki prime hub kila trekam menta. Kasorkar pas dang ya ka EM Elevate program hau nailur arhajar arpulai da ka thong ban kersan ya arpo hajar mut ki nong sengkam lejong akini glais nem banwan. Apo ka program ki nong sengkam simet ki seng bala register ban pompat register kila ban yo jing san tisa. Lai pulsan persen hadu nyo pulsan persen jong kador ka project da ka ba penia so ya kilat airam bat ki bang simet bat ki slem airam bela itu da ka sorkar ketika program kan penmi kuma prapo hajar teliki kabu yo kam haki kamret johor bat so ka kit ka ba ka kamri jingri ka kamri kenyang rusong ka kam jingok kai ka tem kaput bat kiwe ka sorkar ka trang ban ketiu ya kisap trekam dan kapa ajing ikai ya 1.5 lakh mut kisamla hakisan snem banwan hakas snem belala palat lai pusan hajar mut kisamla layo jing hakai hakasap trekam maper apo ka skill megla program bat ka aspire program and sate ya ka skill and innovation of a new shalom di prime hub ki satrekam kum ki skilling center bat islam ajing kai da ka batung ya kibriu neseng nari lejong ban ai jing kai layu i yang jing kam janai jo kilat ai jing sumar akini kisnem belala ladon gajing hiar da san 4% gajing yap kilong kmi bakha kunlum abdeng kasnem arhajar arpo ban arhajar arpulai kani kalong namar gajing klan jo ka chief minister save motherhood scheme prapunyo persen lagi kunlum kelayo ya ketika baker bar kaladon gajing hiar gajing yap ki kunlum dalai 4% Kajing penio ia kajing puli putih kebajanai bat kajing pendiang ia kicaka puli kebabahang
kadai ka thong ka bakmat jog sorkar abo commission education lakai bat penmahaya ku ba hajar teligi school kini ke school kindon ya ka umbam umdi ka bakui bat ka boarding ka bomdon ka pentut labu ruk lai pratali ki eklabia model residence school atli na kini ke school kin perung kena uli mentakasnem ka sorkar kala menjuru pantung ya pemikla education recruitment board pan peniat ya kejingtung ya kikam hikai ki balai ka higher education kejing penbiang ya kejuruan kami college sorkar William naka bakmara sora layat syakmat syushu la ajing ya rap kran ya ki arkwe teli ki people's college la shimru ya ki lat pan putrekam nok mador ya ka Captain Williamson Sama State University la laru ban play ya ke Shillong Government College of Engineering bat ka basak pelong ban penisro bat ka North Eastern Hills University jingketiu juga kami elak kai kadai ka way de kitong jo ka youth policy ka sorkar rengkat kadai jikmu la pelong ya ka fip me lakim hatura akasin ka benengkong palat lai hajar mut ki kena ya kai na kelen ke jala gila ya sim mentah ke arloi tli ki caci la kai ba saus pa tli ki takma la yo ban sam sya ki nom jo banilai persya ya ke jingok ki samlah ke jing pun muat ban warna ya kalawai ka ba kiak kerat ya ke samlah ka sorkar ka pernah ba ya ke drop reduction elimination and action mission atasnan arajar arulai la aji rap bisa ya kumalai komban reu pun hajar mut ki nong sok snong ki bala temen kumalai pun hajar ki reu kentei bat palat khasawaya mut ki badon jingduna ikhodmet apo ASEAN Care Program la Menteri Kamru ia kikor kibor ka juk mentah bat pun poi kilat jing syakri khamjan sya ki patba ka jing penun kam ia kikor komputer hakakam sam Russian kala warna ka jing ben jirti jog kam sam Russian bat penla ia kibun kilong ying makin long kidio jing betoi na ka Russian kinong sok snong mentah kala panyo sispa live santli ki jing syakri ka sorkar lembaga web portal Jom Kementerian State Public Service Delivery Commission sen ka CM Connect Helpline bat portal ka saai ki jingtip ya ki paiba sapang ki scheme sorkar bat ki jing syakri badon bat penbet ya ki jing lan ba ki nombor telefon bom don kam siudor ka kanun jom reu hajar sanspak mut ki village data volunteer an sapa syakisnong panirap man penio ya ki jing syakri ka sorkar khamjan chawpaiba hakitan nong kendong Amerika kadai ka bakerku kabalayo ka juku hakabat 90% la keduk ka bispak klau palat sanpo hajar teli ki tulong poliu balai po hajar hatta ke jaka syumpum ani ka jingker hai ka spak mariam kala jandu no na ke cita jong ke jingkel la ka mariam baniada na ki jingma ya ka mariam ka sorkar kalamang khasan persen jong ka mang tika sistem na kebenta ka green governance ka chief minister solar mission kelas nang trekam hakasnem hajar arpulai ban penyok haki nong song snong haki tain na kendong iki boarding na kasni kani ka scheme ka ai kendai persen ka subsidi ya ki solar inverters ya ki longying nong kendong bakat penyok mentoy ya kumasau hajar teli ki longying bat ki school hakin ni bilais dem ki banuan New South nem mensya mentakasni ki pat nong snong ka India ki layok kenti haladi ya ke jinglong tra ya kani kari kum ki nong yok pateng ya kani nong geti in persyam man warra ka jing ya trelang apa deng ki samla ki long kme ki nong red ki nong tre kam la jong bat ki borsnong dongin ya snok tilang ban nok senian sakaroy kapar baka laway mapnay jong kejelam ke kelabi jongi sasisin nai koblai ski republic bakmen yapi baro koblai midela jai hind